Bebani bakenge mbulanyi dibula nyi matswi metose be matsanga matsanga mametose belole momu mbata manji mabiela mamakama makoma kutsosenga bisa bena byeli biladi adanyi na byeni byochi byeli kutsosenga bisa bena ngadiambulene vamo ministre myatsomi apuli mo musamba ndre kuluvovo lendile ndre yisada vabusu bwa mapita mulele bundre dyanzo mo kutsomo mudyanzo ndre undre sada watsotsenga bisa bena mulu tsuhu la 14 mutsungi ulu kada nyi mundre umwile mushilide nyi mushoshinisha nyi vandre shidi mo luvovo lena vabusu bwa mapita na vabusu bwa batu bochi ngende na leli ndre mo kutso luvovo lendi kuno ndre na leli ndre mo mutsungia wa yangu wa mars batu bochi tsahel baba litsotsenga yochi bochi bo tsahel muvovo mo diambu la mbata manji mabieli makaka bunono mamakomi ndre na leli ndre kutso mukwanyi wo babakasa mo mukuti ng'we mo bata babaneni babali kutsotsenge abisa bena na bato babaneni babatswala mo biela bibo bibakabulu mo babasumbusa na babasumbusa na mo na mukute batu batedi kumbu sendika wavo mo batu babatu babasumbusa mo bielu ng'we na mukuti abatu wala association wavo mo mambo mabata babasumbu bielu ng'we mujali ngevana batu babochi mba bakatsagala musa mo mukuti ona muvovo mo diamba libieli limanji mabieli maka mama loto bunono ngevana bishi gouvernement na bo kaba bo baka kwata mo mbira ya ibwe ibaka soku mo bata kutsotsenge mumbata mo manji mabiela mama makomi vambisa va mulu tsuhu 13 ndinyi mutsungi ulide imo ndre wunu mo ministre wa vo mo la mambo ma yopa bachumba manzeli na mo na ministre mia l'économie bonyi babendi mo dibulu mo manzo ma basombusi mo bachi baba yopa mu manzeli ng'we kumo kupungu na kuitinisha pungu shibatelo komo mama baba madibo kubelve na lolo mamangile meme kapombo manzomana ababa madibo ngevane nyi badibulu mo mu sada bachi bumanga kave mutsomo manzomana machi bachi baba yehu yo kutsopungu nge bonyi baleli bo basadi bona muvanga mo diambu la bachi yaba bamanga kuyula lekasi bwedi besa bena makasi mabesa bena bachi banzeli bashimumanga ngakava lutsungwe ndinyilonyilo ndrenya atedi mo musambu ne bangebe mikamyolo bayanga kuyika mo mudianza ayopungwe bamanu vane mo kutso kukuma tsenga besa bena avedi mo bishi gouvernement mambwahila mabo budianza kundre yikisu bo bubu mudianza ubo busali nge mo bishi gouvernement ng'we nyi ba gwedishi mo mu vedi lukombani li batendi kumbu mo Clea Africa lo lukombanyi li la toto mo bimba kutso tsenga besa bena ngula pungu kuno nai babidi bo bakamio 30 mama tombu mo bimba bibilidi ba besa bela ye na yita mo bakamio 30 amana banu bakamio babatombu mo bo balidi hone makerti malotela maloto mamatombu mo bimbu ng'we namba balidi ngani mambungu bana babalidi bitengo basabwe bo bashimbulu bwe bimba bikayite bitsadi bie biochi 60 mabaloto na mo bitenge 10 na bakamio basamuna babandinyi babitengu ng'we bitsadi bie biochi bonyi babidi bo bitsada bia bilehi muki bo basadi mo mudianza na bwedi. Watombu mo bimba kutsomo pungu tona vana ngula mo akanda hona na ngula pungu na hungula venda mo boy balebo bashibu monanga mo bimba na mo bitsada maloto mama lidi mama makwa basoso mo mimbamba mimbambu ndimo mbama na bimba bimba bie biochi bo baka tom na mo bitsadi bibili bibia makwa bibabusu mo mumbamba vanyi bo babidi bo bitsadi bia bileri biena musa mudianza wa mubwe tsomba akandra na vapungu na vangula na kungula vinda nge mana boyi baleli bo lukombaningwe lotsomi beki bodianza nga mubongwe yito mu vanhu va lukombaningwe la yanga kahulita la lingaba loka lukombanyi la lingaba mamba mamoji beyi mametosu belolo kanyi vana nzembe kela nga bisa bina akela nga natsenga bisa bina kapete lutsuka.